Ilitum pini kopi pusi lason kesisong ibeng an nangtonkok titilo. Thiroi ketuk ason aphung hi ingdipetpo, akelok an ke parodamde, ajut endamde. Lasi ilitum lo chethedam longlo, Surmila Ronghangpi ta dolo, lapen ke Kangthilangso case ta dolo, lapen ke Charchim Prisek apot ta dolo, lapen ke Manja along ta dolo, lapen Jankar Saikia alam aputhak apot ta dolo, lapen ke Borpung chuhet kedam apot ta dolo, halaso incident ta dolo, lapen pini. Ante ilitum Karbi atum kachesong la-an avelo ma? Hang jojo po, we want justice pu hang jojo an avelo ma? Sitame ilitum kedabi nangji abang lali. Non ilitum kedabi nangji abang ke lalo, lason non kethilot Royerson Ronghang aporiyar aphan lakh ingkoi thomkep apoisa ladak compensation pinangji a family aphan. Lapen ke CBI inquiry nangji Karbi Anglong, pinangji Karbi Anglong lo. Kopi pulo te CBI inquiry kave kipipe ajoine si pini angrop longbom ilitum. Lason i Karbi akhei aphan nangkechinek nangkeholo ke. Non ilitum nangdam ma, la non kedamtang adeobar la Royerson Ronghang aphan kepathilot, okay. Kepathi ta kachinek thu anpin mati. Achethok along ketok loksi batai sirkep, aning along ketok yo loksi batai hini ne tokdetlo. Ante laso ke pine jontu januar aphan kepathi asonsi join yai. Laso apotsi nelitum kipuji abang ke alangtum kethilot Royerson Ronghang aporiyar aphan lakh thomkep apoisa pinangji. Laso aputhak nelitum APHLC pu alam chot kali, Karbi Anglong arat atum anta khei chipupe, lapen party alam chipupe, dhorom alam chipupe pin pen chila ke chesong nangji. Pen nelitum asar abang ke atum het ta DC aphan laso compensation alam aputhak abang ke memorandum pajir damlo, pidam-etlo. Laso apotsi nelitum ta karjap thipji aphan, laso kachesong karjap thipji aphan ke kengkam nangchodunpo nelitum party alam vanve ladak ke. Setame non nelitum kipuji abang ke lake non election apor, election apor ahutsi la komane bidi langno atum RSS atum kaita ilitum Karbi tribal pen la Khilonia, Okhomia Khilonia atum aphan nangpacharvoji akam keklempik aphong aphong ta kedamtang ta klembomlo. Laso apotsi laso keklem tahai pusi nelitum APHLC pen keponde dam. Lasi non amat ta nelitum kipuji abang ke lalo, pini Royerson Ronghang chot kali, pini abang ke ilitum ta pho tahai laso ateng pute. Laso apotsi ilitum abang ke non chok thok pene, ilitum Karbi Anglong along kachesong abang ke hala Henru arvo along arlang keklo dampo ason. Klo de ha, klo jonghe le klo setame, klo dak abang ke cham uli. Chesong dak si ilitum Karbi atum kachesong setame, chesongpiklo setame ilitum abang justice longdamde. Kopi pulo pute ilitum ingtonkok lam dapre. Lasi non setame la non Royerson Ronghang aphan ta pine council pen 1 lakh pichom, ha konane, ha pen suri kep ingkoi pichom pen ilitum ining chiparengme ba ining chipangsam nangjipo akam abang dak kave. Ilitum kachesong abang ke ingtontedet nangji. Laso aputhak nelitum pini dak press meet kedolo, lapen ke kevang kelang an arni setame ilitum jongsi CBI inquiry pipe pute lason thakthak incident ke nangdobomji pen judone. Lake nelitum si pini ladak en nanglitum media athengno si pudaklo. Pen kopi apotsi non aduk inquiry ta neli ladak ta hondepik. Kopi pulo pute kepathi adim setame ladak rong along rong adung, hem ihum humni do. Setame ilitum Karbi Anglong along jongsi lahai, la nang bang akhei jongsi ladak nangkithi pute, ladak ilitum rong aso atum areng sodun sop sobi, pen nep pon tap sobi. Setame non abang ke hadak rat atum aphan, adung are atum aphan ta neli ladak abang ke karju punon, ladak investigation setame la-an ining pudundedet. Karju kepatar tok abang la-an ining pudundedet. Laso apotsi non nelitum APHLC pen prapjin pen la forest lapen ke Dolamara thana aphan setame nelitum sodak pen ladak nelitum inquiry enji. Nelitum APHLC pen ke. Kopi pulo ma pute mo pen nangthanlo ke thengpi alam pen pute mo pen ke apoi valo mati. Lasi kisuman ilitum amonit atum abang ladak abang ke charge adon thek sete. Lasi halaso thengpi alam abang pali damdedet nangji mati. Lasi mo pen neli ni thengpi alam abang pali damdetlo. Hoi alang theng hem, methang hem an ichiplak do tahai. Setame halai ke thengpi chonghu pu pudam-un-e ke. Setame lasi ilitum, nanglitum media atum setame labang ke sodak pen onai. Pen pini neli ladak abang ke neli ithe jok lo tu chokpo. Nanglitum anung ave si media atum hoda ajo phir lo hoda kitu na joine si, Surjya Rongphar nanglitum aphan, media atum aphan ingcham pu nangpo abang ke. Kopi pusi nangtum aphan ingcham pu nangpo. Kopi pu laso a-incident abang ke dip thip nangpo ajoine si paklang det nangpo ajoine, lason si ye Surjya Rongphar ani ya ma. Laso media paklang longle. dipthip nangji pusi alangli ahin pen ke kematha dam ma. Laso abang si neli pindam majong dam nangkokji alangliphan. Laso alam kipu ke. Nanglitum kopine jirlo phirlo si nanglitum abang ke kecholongle nangkejun longle ne sitame nangtum jirlo phirlo. Nangli keng pen sitame nangdunlo. Je ahokpet abirta long nangji. Ache birta chatai long van nangji pusi nangtum ke kedunlo. Sitame nangtum aphan hadak ke ingcham pu nangputu abang ke Surjya Rongphar mane laso amedia, acha birta abang ke paklangri dipthip mo pu system si nangtum aphan nangjong non rong lapu abang ke. Labangsi latan nelitum ining duklo. Lasi neli pini pachini abang ke lalo, pini Karbi Anglong along, Team Karbi Anglong atum laso kithilot Rower Ronghang atum aphan 30 lakh apoisa pinangji, aporiyar atum aphan, non kereng atum aphan, lapen ke CBI inquiry ke pivek nangji, kali pipe pute nelitum ta sisongpo. Lan ver. Nelitum pachini abang ke kardom.